Gua mau minta maaf kejadian kemarin, ya. Iya, gua terlalu kasar sama lo, ya. Dan ini satu penghormatan buat lo. Karena anak gua mau dilamar sama anak presiden, jadi gua minta lo untuk menyambut presiden. Karena gua pikir lo satu-satunya orang yang punya karakter wibawa. Oh siap, siap Pak Tajir. Siap, siap. Baik, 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 baik. Ya. Mine, Mine, Mine. Wah. Mau kawin lari bisa-bisa aja, cuman karena aye berakhlak, jadi aye mau pamit dulu sama Babe. Lu berdua mau pergi, mau menikah, lu berdua mau kawin lari lu. Hmm? Kita pengen kawin Doro di Jawa Timur, di Sidoarjo. Lari sono, gue kagak peduli. Lari, gue nggak mau lagi lihat muka lu berdua. Pergi sono. Ah, apaan lu? Gue tepak lagi nih. Pergi lo! Oh. Papi, kayaknya nih kita kudu ngejalanin tuh yang namanya rencana Papi waktu itu. Bagus, Mi. Mami asal tahu, manusia cuma punya indera kelima. Terkecuali Papi, 6 yang orang tidak punya. Nanti Mami lihat bakal ada kejadian apa di sini. Yem, ini kita kenapa jadi ke rumah siapa nih, Yem? Katanya mau ke Sidoarjo naik kereta. Ya, ini rumah Ayah, Bang Mahdi. Loh, kok Yem bisa ngomong Betawi? Iya, memang Ayah sebenarnya orang Betawi. Jadi kemarin tuh iseng-iseng aja karena nggak ada kesibukan. Jadi pembantu deh. Jadi ceritanya lo pura-pura jadi pembantu? Ya, gitulah ceritanya, Bang. Yaudah, turun aja yuk. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, apa gue bilang? Indra keenam gue bukti. Hah? Anak gue datang. Ada apa dia? Ini nggak kerja. Ini siapa nih? Ini namanya Bang Mahdi, Pi. Anaknya Pak Roni. Kita ini udah saling mencintai. Bang Mahdi kagak peduli walaupun Rika ini cuma pembantunya Pak Roni doang. Oh, lu berani-berani demenan sama anak gue lo ya. Emangnya lu pikir lu punya masa depan apa? Cerah kagak? Kuliah lu di mana? Orang tua lo ngasih warisan apa ntar buat lu berdua, ha? Lu kuliah kelas berapa? Kagak jelas. Kuliah. Kagak ada. Pi, Bang Mahdi ini kuliah di Akademi Keuangan. Nanti kalau udah lulus, Bang Mahdi akan menjadi tukang catut yang sangat sempurna. Ah, ini yang Papi demen nih. Berarti masa depan lu terang benderang. Ini yang gue suka. Hah? Kokom. Begitu Bang Andre melihat Kokom, semangat Bang Andre itu kembali berkobar-kobar. Sama, Bang. Sejak pertama kali Kokom melihat Abang, jangankan semangat hidup Bang yang berkobar, semangat mati juga ikutan berkobar, Bang. Sekarang kan Bang Andre udah jatuh cinta nih sama Kokom. Kira-kira ada kata-kata cinta apa nih buat Kokom? Begini, Kokom. Berhubung persediaan kata-kata cinta buat Kokom lagi habis, Bang Andre cuman mau bilang, kawin yuk. Hah? Aduh, kok kawin yuk sih, Bang? Aduh, orang mah di mana-mana tuh kata-kata cinta tuh pertama, oh Kokom, wajahmu sungguh cantik, aku jatuh cinta padamu. Gitu, ini udah ngajakin kawin aja, gimana sih? Ntar aja, Kom, kata-kata cintanya. Kan Abang bilang tadi persediaannya lagi habis. Gimana kalau entar pas punya anak satu, baru Abang bilang kata-kata cintanya. Kan yang penting SNI. Oh gitu ya? Ya udah deh, yang penting udah disunat. Ya. Mahdi, pokoknya lu gue terima jadi mantu gue. Dan bakal ngegantiin bapak lu yang direktur keuangan yang kagak bener. Gue sakit hati sama bapak lu. Masa anak gue dimaki-maki? Tersinggung gue. Madi, Mami mau nanya nih, maaf sebelumnya, ya. Jangan tersinggung. Mahdi udah disunat belum? Ntar kayak mantan suaminya si Rika lagi. Udah bangkotan, ujungnya sisanya juga belum dipotong-potong tuh. Udah belum? Ya udah Bang, open air aja. Biar Papi sama Mami yakin udah normal. Oke, siapa takut? Lu mukanya aku songong, lu juga main ngelongok aja lagi. Iya bukan, cuma nanya. Orang dia yang mau buka, ye. Rasain lagi. Ya udah gini aja deh. Masalahnya nih ya, Pi, Mi. Papanya Bang Mahdi nggak setuju kalau kita berdua pacaran. Kenapa? Pan lu cakep, Mahdi ganteng, udah klop tuh berdua. Kenapa kagak maunya? Kenapa? Soalnya dia kagak mau kalau anaknya tuh pacaran sama pembantu. Waduh, Pi, penghinaan, Pi. Kagak terima, kita kan direktur utama. Tenang. Urusan papi lu. Lu terima satu bantal dua kepala di kamar, oke? Syukur deh si Kokom sekarang udah jatuh cinta sama Andri. Daripada nungguin si Olga sampai lebaran monyet juga baru kawin. Sunatnya ntar tunggu bangkotan baru sunat. Papa tuh kemana aja sih? Papa jadi saksi di pengadilan. Hah? Kasus apaan? Itu tetangga sebelah ayamnya kecurian. Katanya mereka bilang katanya Papa yang lihat malingnya lari kemana. Ah, udah lupain aja, Pak. Ini hari yang sangat bahagia. Si Kokom udah dapet penggantinya Olga. Lu tumben bener, gembira bener muka lo. Penggantinya Olga? Hah? Anaknya baik nggak? Ganteng. Bibit bebet bobot? Wah, pokoknya bibit bobotnya bagus. Ya kalau gitu kita ke rumahnya yuk. Ih, nggak usah repot-repot. Anaknya lagi di belakang, lagi pacaran. Oke, ya udah kita lihat ya sekarang. Mam, kayaknya gue mesti bunuh si Roni. Waduh, jangan main bunuh-bunuhan aja, Pi. Bunuh itu kerjaannya preman. Papi kan pejabat. Kudu bisa ngerjain aja nih, pakai akal. Kita kerjain aja. Halo? Halo? Roni ya? Ah, gue Pak Tajir. Oh. Iya, Pak Tajir. Iya. Ron, gue minta maaf kejadian kemarin, ya. Iya, gue terlalu kasar sama lo, ya. Dan ini satu penghormatan buat lo. Karena anak gue mau dilamar sama anak presiden, jadi gue minta lo untuk menyambut presiden. Karena gue pikir lo satu-satunya orang yang punya kartu wibawa. Oh, siap. Siap, Pak Tajir. Siap. Baik. Mine. Iya, Bang. Tabung gas kompor kita meledak lagi, Bang. Aduh, bukan. Ini kita mendapatkan suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Lu tau bos gue, Tajir? Dia ngundang gue, ngundang kita berdua. Anaknya si Rika, katanya dia mau kawin sama anaknya presiden. Dan Pak Tajir ngundang kita berdua untuk menyambut kedatangan presiden. Ini satu kehormatan yang sangat luar biasa. Ya, nah, sekarang lebih baik kita pergi ke nyalon lagi. Ya. Bila perlu sampai kita nyalon. Ini calon menantu kita, Pak. Iya, Be. Namanya tuh Bang Andri. Hah? Oh iya, perkenalkan. Saya Andri, calon suaminya Sarmila. Ini bukannya geng lu dulu yang ngebohongin gua katanya calon laki lo? Iya kan? Pak, dia udah insaf jadi pembohong. Enggak. Gua nggak mau punya mantu si belatung kremi ini. Nggak mau gue. Enggak usah salim-salim. Entu, Pi, yang namanya Roni yang belagu yang udah ngina anak kita, bentar lagi pasti datang dia. Ya. Syukurin. Lihat dia datang. Apa kejadiannya, Al? Nah, lihat. Suara mobil. Siap. Ayo. Mari kita merangkak lagi untuk menghormati direktur. Tarik, Be. Iya, ayo. Assalamualaikum. Salam. Lah, Pak Tajir kan mau ketemu dengan presiden. Kenapa cuma pakai kaos, Pak? Nanti dikira tukang beca lagi. Lu heran ya? Asal lu tahu ya, presiden sama gua CS kecil, teman main gundu. Jadi gua berbuat aja nggak ada masalah, tidak ada masalah. You ngerti? Nggak ada masalah kan? Pak Tajir, boleh saya ketemu dengan Rika? Oh, boleh. Panggil, Pi. Rika, come down. Selamat malam, Bapak Roni dan istri. Perkenalkan, saya Iem yang waktu itu disuruh manjat genteng, manjat pohon kelapa, dan digoblok-goblokin serta dibego-begoin. Ini kan Iem. Pembantu rumah kita yang goblok itu. Ini Iem. Ya, yang lu bilang goblok kan? Kayak bapaknya. Untung bener ya? Asal lu tahu itu anak gue, ngerti? Ya. Aduh, maaf Pak Tajir. Maaf, terus terang saja saya ini nggak tahu sama sekali Pak Tajir. Aduh, saya minta maaf Pak Tajir. Saya minta maaf. Maaf. Aduh. Anu Pak Tajir kalau boleh saya tahu, kapan kira-kira anak presiden calon menantunya Pak Tajir ini mau datang? Oh, tenang. Mahdi, calm down juga. Mahdi. Ini Mahdi, anak kita. Udah, lu nggak usah kasak-kusuk. Anak lu gue bakal kawinin sama anak gue. Dan langsung gue angkat jadi direktur keuangan. Gantiin lu gue pecat.